Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Haberler afta informatsion programması taqdim etile. Studiyada men, Sultaniye Stakayeva, çalışam. Bu aftanıñ eñ müim ve kerekli haberleri aqta bizim mühbirlerimiz tarif ete. Antoşka bala bağçasınıñ açıluvı Aqmescitteki nevbetni 260 yerge qısqarttı. Aqmescit merkeziniñ soqaqlarından biri qapalı, bu sıñırlar nenen bağlı? Gezlev qapusı festivaliniñ yekünlenüvi, kim ğalip çıqtı? Qırımnıñ yüzüm bağları, olar bu sene nasıl bereketnen quvandırdılar? Fevzi Yakubov fani dünyanı terk etti. Qırım Cumhuriyetiniñ şerefli vatandaşı, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ temelcisi, tehnik ilimler doktorı, professor. Bütün ömürini o ilimge ve bilgige bağışladı. Ağır tarihiy devirde oquv yurtunı yaratıp oldı. Şimdi Qırım müendislik-pedagogika universiteti cumhuriyetimizde eñ yahşılardan biridir. O, meşaqatlı yol keçip, yaşlar içün polietnik medeniyet merkezini qurıp başladı. Fevzi Yakubov 82 yaşında edi. Bu tek onıñ qorantası içün degil de, bütün Qırım içün qara haberdir. Çoqusımız Fevzi Yakuboviçni acayip oca, israrlı ve maqsatkâr adam, talapkâr yolbaşçı ve şeñ dost kibi hatırlaymız. Millet telekanalı onıñ ailesine, tuvğanlarına ve yaqınlarına teren taziyeler bildire. Fevzi Yakubovnen vedalaşuv bazar künü, avgustnıñ 25-inde Qırım müendislik-pedagogika universitetinde saat ondan on birgece keçecek. Cenaze ise aynı şu künü Abdal mezarlığında kündüz saat bir yarımğa tayinlendi. Qırım Cumhuriyetiniñ şerefli vatandaşı, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ prezidenti Fevzi Yakuboviç Yakubov vefat etkeni sebebinden pek yanam. Bu büyük ğayıptır. İstidatlı alim ve oca, yüksek ahlâqiy çizgileri olğan insan. Fevzi Yakuboviçni qırımlılar ürmet ve itibar ete ediler. O, Qırım inkişafına, Qırım toprağına milletlerara muabbetlik pekitüvine büyük isse qoştı. Fevzi Yakuboviç Yakubovnıñ tuvğanlarına ve yaqınlarına Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ kollektivine eñ teren ve samimiy taziyelerimni bildirem. Aqmescitte Antoşka adlı yañı bala bağçası açıldı. O, 260 balanı qabul etecek, em de 70 şeer sakini içün iş yerler tapıldı. Tantanalı açıluvda cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı bulundı, onıñle beraber mektepten evel müessisede ekskursiyanı bizim televizion taqımımız da ziyaret etti. Tafsilâtlar ile Fatime Seydametova. Bu Aqmescitte açılğan Antoşka adlı bala bağçasına qatnap başlağan birinci kenceler. Açıluv kününe olar mahsus oyun azırladılar. Bağçada terbiye alğanlardan biri beş yaşlı Roman Roslav. Oğlançıq sport meydançıqnı körip ayrette qaldı, amma daa bir kimsenen dostlaşmadı. Pervoye sentyabrâ pridu, so vsemi podrujus. Bala bağça açıluvınen müessiseniñ reberlerini Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı da hayırladı. Ya znayu, çto roditeli mnogo sdelali dlâ blagoustroystva i voobşe, nu, okazovali sodeystvo zdes po mestu. Stroitelyam spasibo, çto vovremâ sdali obyekt. Ya dumayu, çto po kaçestvu тоже pretenziy ne budet. Mebel, posuda, vsё kupleno, administratsiya goroda Simferopolya, Natalya Fedorovna zdes держала ruku na pulse. Şerit tantanalı şekilde Aqmescit şeer reberlerinen beraberlikte kesildi. Bu bala bağçanı eki yıl içinde qurdılar. O, 260 balanı qabul etecek ve endi 70 mütehassısnı işnen teminledi. Amma şeerniñ reberleri bildirgenine köre, devlet bağçalarda evelki kibi yer yetişmey. Mı znaem, gorod Simferopol razvivayetsâ, rasşirâyetsâ, lüdey vsё bolşe i bolşe, rojdayetsâ bolşe detok, eto zdorovo. I, koneçno, bolşoy defitsit detskih sadov. Segodnâ i gorod, i, koneçno, i respublika zainteresovannı v tom, çtobı stroilis eti detskiye sadı. Bala odalarında yımşaq mebel, aşhanede kerekli donatmalar ve tibbiy kabinet bar. Bağça içün sovet multfilmi qaramanınıñ adını tesadufen seçilmedi. Faal ve şeñ Antoşka balalar içün bağçanen bağlı hoş hatıravlarnı yaratacaq. Vsegda dumaya, çtobı nazvaniye bylo laskovoe. U nas est i kolokolçik, i malinka, i solnışko, i karandaşi, i eşço mnogo nazvaniy. Nu, naverno, prosto potomu çto Antoşka assotsiiruetsâ s detstvom. Vse mı pomnim. эти веселые мультфильмы, где был Антошка. Антошка ленивый герой. Вы знаете, э, вне зависимости от того, что он ленивый или нет, он герой исправляющийся. Paytaht memuriyetiniñ yolbaşçısı aytqanına köre, yılnıñ soñunace 10 bala bağçası açılacaq. Bu ise 2000ge yaqın qoşma yerlerdir. Fatime Seydametova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Rusiye Federatsiyasınıñ eñ büyük bayrağını Aqmescitte yaydırdılar. Onıñ uzunlığı 28 metr, keñligi 16 metr, ağırlığı ise 100 kilonı teşkil ete. Paytahtnıñ merkezinde Rusiye timsallerinen 20-den ziyade maşina ve mototsikl keçti. Muhammed Zekiryayev er yıl qayd etilgen bayram aqqında tarif etecek. Lenina meydanında Aqmescit yüzden ziyade oyun kollektivi Rusiye bayrağı kününe bağışlanğan büyük trikolor yaydıralar. Onıñ uzunlığı 28 metr, ağırlığı ise 100 kilonı teşkil ete. Bu bayraqnı cumhuriyetimizge çetel vatandaşlarımız bahşış etti. Soñra ise mektepliler beyaz, qırmızı ve mavı şemsiyelernen oyun kösterdiler. Mototsikler davuşlarnen bayker Anatoliy kolonnanıñ ögünde kete. Bütün tehnika Rusiye timsallerinen yaraştırıldı. Anatoliy öz mototsiklni Matröşka dep adlay. O, birinci kere motoyürüşte iştirak ete. Er yıl Anatoliy aqmescitli baykerlernen körüşmek içün Yaltadan kele. День флага, ну, это очень такой кайфовый праздник. Я даже татуировку себе набил этого триколора себе на спине, поэтому мы не можем не поддержать его. Мы всю жизнь, э, живя в Украине, стремились к России, вот она здесь. Aleksandr Glotov ömür arqadaşınen bugün Aqmescitke bayraq kününi qayd etmek içün keldi. O da motoyürüşte iştirak etti. Я участвую э, ну, в автопробеге, потому что приехали наши ребята. Очень приятно провести время с ребятами, покататься по городу в колонне. Что значит для меня флаг? Ну, как бы это символ нашей страны, в которой мы живем. Rusiye Federatsiyasınıñ devlet bayrağı künü bu memleketimizniñ resmiy bayramıdır. Qırımda bu bayramnı 2014 seneden berli qayd eteler. Merasimler bütün cumhuriyetimizde keçecek. Muhammed Zikriyev, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Baqılmağan tükân yerine boks zalı. Eski Qırımda yañı sport klub açıldı. Qurucılıq Er mesken yerde sportzal adlı unikal leyha çerçivesinde keçti. Eger evelleri balalar sport derslerini mağazda keçirmege mecbur olğan olsalar, endi olar içün episi şaraitler bar. Professional ring, boks gruşaları, trenajörlar. Muhammed Zekiryayev mevzunı devam ete. Şerita kesildi, boks zalı açıldı. Bu merasim Eski Qırım şeeriniñ boksçıları bütün ömür beklediler, endi mında idmanlar keçirmek içün şarait kelişe. Boks klubnıñ tantanalı açıluvı sparingnen başlandı. Seyirciler ögünde Qırımnıñ eñ yahşı sportçıları çıqışta bulundılar. Ringniñ oñ köşesinde boksçı Arsen Qalilov. Bugünki künde o öz 54 kilonıñ çekinde eñ yahşı sayıla. 19 yaşlı sportçı öz dostane sparingini Kefe şeeriniñ boksçısınen keçire. Bu tutuşuvda dostluq ğalip çıqtı. Deputat Государственной Думы Российской Федерации Балбек Руслан Исмаилович. Для меня бокс это все, наверное, это вся жизнь. Собираюсь все в боксе до конца. Хочу выиграть чемпионат, ну, сейчас на Южный федеральный округ готовлюсь, хочу выиграть. Потом хочу поехать на чемпионат России. Груşa degen aletke qarşı uruvlar Rusiyeniñ tunç ğalibi Vladimir Mironenko ringke çıqmaqtan evel böyle azırlana. Самый мой большой титул – это бронзовая медаль на первенстве России. Дальше у меня, я в прошлом году я выиграл, а не, в, в этом году я выиграл. первенства ЮФО. Года 3-4 я уже являюсь первым номером первенства Крыма. Bugünki künde Qırımda 3000-den ziyade adam boksnen oğraşa. Bu sport çeşiti er bir Qırım rayonlarında inkişaf etmekte. Bizim sportçılarımız dünya çempionatlarında iştirak eteler. Проводим много турниров во всех городах почти. Памяти известных боксеров, тренеров. И два турнира у нас, которые класса, где присваивают звание. Это памяти Педро Сайса Бенедикта в Симферополе и памяти героев Севастополя Севастополь. Турниры, которые утверждены как турниры высшей категории. Вот. И много, каждый месяц у нас турниры проводятся, начиная с января по декабрь. Такие, кроме чемпионатов и первенств Крыма. Поэтому у нас круглый год бокс в залах. Вот. Sportzal açıluvına Avropa çempionı ve dünyanıñ eñ küçlü 10 boksçısı cedveline kirgen Server Emurullayev keldi. Я очень рад, что в Крыму еще один вот зал сегодня у нас прибавился. И как мы посмотрели, да, зал какой большой, красивый. И кроме того, что он большой, красивый, тут все есть, да. В данный момент вот качалка, что надо для боксера, ринг, мешки, раздевалка, душ. Это очень большой плюс у нас сегодня в Крыму. И данный, как бы, в частности, это у нас в Старом Крыму. Поэтому я очень рад. И для Крыма это очень большой будет толчок, как бы, для чемпионов и для простых ребят, да, что есть такой зал. Bugünki künde eñ bir mesken noqta sportzal adlı leyha çerçivesinde altı küreş zalı quruldı. Olarnıñ arasında bu boks klubı birincidir. Это уникальный проект, спортзал в каждый населенный пункт, взаимодействие бизнеса, органов власти, родителей, тренерского состава вот дают такие результаты, когда мы получаем полноценные спортзалы, то есть и возможность для нашей молодежи найти еще одну точку притяжения и дать вот те результаты, достичь высот в спорте. Поэтому считаю, что это большой праздник не только для Старого Крыма, не только для Кировского района, для всего Крыма, для всего мира бокса. Sportzal zalınıñ qurucılığına eski Qırım iş adamı Eskender Seythalilov faal surette iştirak etti. С Федерации бокса Крыма приехали тренеры со всех районов Крыма. Им понравился зал. Главное, они отметили, что у нас в зале очень светло. Достижение нашего боксерского клуба как бы на фоне Крыма серьезные. У нас есть ребята-чемпионы Крыма, которые входят в сборный состав Крыма. Er bir mesken noqtağa sportzal adlı Ruslan Balbekniñ hayriye programması Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenovnıñ qol tutuvınen amelge keçirile. 2016 senesiniñ dekabr ayından başlap küreşnen oğraşmaq içün Bağçasaray, Sudaq, Qarasuvbazar şeerlerinde, Anğara köyünde birer sportzal ve Qırım paytahtında eki sportzal quruldı. Şimdi ise Kezlevde böyle qurucılıq alıp barıla. Muhammed Zikiriya, Vitaliy Golubev, Millet içün. Aqmescitte Aleksandr Nevskiy soqağını tamir etmek içün federal bücetten 100 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Endi 800 metr bordür taşı demontaj etildi ve asfalt qatınıñ 7000 kvadrat metri işlenildi. Tamir işler nasıl keçeyatqanı aqta Muhammed Zikiryayev tarif etecek. Bu tehnika mında gece kündüz çalışa. Tagay Gulov endi 15 yıldan ziyade ekskavator maşinasını ayday. Er kişi 4 yıldan evelsi Qırımğa Tacikistandan köçip keldi. Bu vaqıt içinde cumhuriyetimizde yüzlerce kilometr yol tamirledi. На Хитачи работаю, 160 и копаем землю. Пока бордюр снимаем. Ну, здесь капитальный ремонт будет. Фрезер adlı tehnika 20 santimetrlik asfaltnı parçalay. O yük maşinasını 5 daqqada toldura bile. 34 yaşlı Rahmon Akbarşov frezer maşinasında 16 yıldan berli çalışa. Это называется фрез. Фрез. Асфальт фрезерует. Старый асфальт снимает и новый асфальт будем ложить. Aleksandr Nevskiy soqağında endi episi bordürler ve piyadeler yolçıqları yerinden köçürildi. Amma adamlar toqtamay yüreler. Bu soqaqta yol qaplaması, bordürler, qoralar kommunikatsiyalarından ğayrı trolleybus deposı ve onıñ tiremeleri de deñiştirilecek. Техника исправляется. У нас сложность в том плане, что очень много кабелей связи, трубопроводов кабелей связи проходят. Вот затрудняет в основном нам это, понимаете? Надо шурфовать вручную везде, чтобы, не дай бог, ничего не случилось. Şimdiki vaqıtta aydavcılar yañı marşrutlarnı ögreneler. Kirova caddesinde endi üç fener yerleştirildi. Endi Mendeleyeva, Samokişa, Karla Marksa, Jukovskogo ve Dolgorukovskaya soqaqlarından aylanıp keçmek mümkün. Aleksandr Nevskiy soqağınıñ tamirini dekabr ayınıñ soñunda yekünlemege niyet eteler. Kontrakt boyunca kapital tamiratqa 100 million rubleden ziyade para masraf etilecegi nazarda tutula. Muhammed Zikriyev, Rafael Vahidov, Millet içün. Qarasuvbazar rayonı Tanageldi köyünde Mamutovlar çoq balalı ailesi yardımğa muhtac. İyünniñ 17-sinde olarnıñ evi yanıp bitti. Şimdi olar soy-soplarınıñ evinde yaşaylar. Tafsilâtlar bizim nevbetteki levhamızda. Отсюда начал гореть. Не знаю, что здесь такое могло быть. Ничего нету. Liliya Mamutova Qarasuvbazar rayonında Tanageldi köyünde öz eviniñ yanındaki damartanı köstere. Yanğın tamam bu yerde başlandı. Когда мы пошли спать, мы только легли, и соседи уже начали кричать, у вас дом горит. Мы вышли и сразу сюда прибежали. И нас потом увели вниз туда. O gece Mamutovlarnıñ üyken balaları evde özleri edi. Bala odasında olğan vaqıt olar azbardan kelgen tütün qoqusını duydılar. Qomşular yanğıncılarnı çağırdılar. 40 минут, говорит, едет груженная машина, 40 минут. Пока пожарная приехала, здесь стало все гореть, гореть. Начала тушить пожарная этот навес, вода закончилась. Поехала она заправляться, вторая. Вот они, пока одна тушила, вторая, у них вода кончалась, они заправлялись. Bir saat içinde çoq balalı ana evsiz qaldı. Ev endi bir şeyge yaramay. Yanğınnıñ sebepleri belgilene. Потеряла. У меня слов просто нету. Это не передать словами. Это словами не передать, как это больно пережить. Mamutovlar ailesi Qırımğa Özbekistandan 25 yıl evelsi köçip keldi. Olar qurulıp bitmegen evni satın aldılar. Yıl-yıldan yaşayış şaraitlerini eyiliştirdiler. Bu evde olarnıñ dört balası ösip büyüdi. Что тут у тебя было? Мои игрушки тут сгорели. Слоник наверху был. Он сгорел. А что-нибудь осталось? Вообще ничего? Нет. Вообще все сгорело. Yerli akimiyetke Liliya Mamutovanı vaqtınca ev alınuvına nevbetke qoydılar. Şimdilik olar Aqmescitte soylarınıñ evlerinde yaşaylar. Yañı ev qurmaq içün yarım million rubleden ziyade para kerek. Mamutovlar qorantasına yardım etmek içün ekranlarıñızda körgen bank kartalarına para keçire bilesiz. Fatime Seydametova, Diana Bikmambetova, Geray Abdullayev, Millet içün. Bağçasaray rayonınıñ Alma Tarhan köyünde şarap etmek içün tehnik çeşit yüzüm bereketi toplanıp başlandı. Yüzüm bağçasını 2016 sene saçqan ediler. Bakkal Su köyünde ise aşamaq içün yüzüm cıyıla. Elmaz Ablakimova işçiler ile pişken yüzüm cıydı. İşler nasıl alıp barılğanı aqta mühbirimiz mevzunı devam ete. Это урожай, чтобы каждый год они И так до конца стометровку. Kesken bağ maqası yüzümciniñ esas aleti. Onen köy hocalıq veziri Andrey Rümşin qara yüzümniñ birinci saqımını kese. За урожай в Крыму. Все. Alma Tarhan köyünde yüzüm cıyıluvı açıldı. Serbistan ve İtaliyadan ketirilgen fidanlarnı mında 4 yıl evelsi saçtılar. Umumen 800 gektar yüzüm bağçası bar. Пусть он небольшой, но сегодня качество и сахар этих сортов винограда, и вот мы видим созревшая лоза, дает нам знать о том, что перспектива будущего года вот в этом винограде очень огромная. 3 kün içinde Alma Tarhan köyünde bütün yüzüm bereketini toplamağa niyetleneler soñki salqımğace. Bağçasaray rayonınıñ Kişine köyünde ise yaqın 3 yıl yüzüm cıyılmaycaq. Bu yaş yüzüm bağçası aqımdaki baarniñ soñunda oturtıldı. И поля будут обрабатываться нашими силами, перерабатываться виноград тоже нашими силами. И, может быть, в скорейшем будущем вы попробуете вино нашего производства. Natalya Demçuk endi eki yıldan berli yüzüm cıya. Onıñ brigadası bu 25 adam. Künde olar 4 tonnağace pişken yüzüm cıyalar. Этот сорт называется Аркадия, он самый сладенький, столовый сорт. Сейчас техническая зрелость самая последняя, потому что уже он напитался соком отличным, очень вкусненький. Вот мы собираем его прям сразу на свежий вид, чтобы сразу его продавать. Bağçasaray tarlalarından yüzüm doğru Qırım bazarlarına yetip kele. 1 kilo Arkadiya çeşitiniñ orta derecede fiyatı 100 rubleni teşkil ete. Белый это Аркадия виноград, наш крымский тоже. А это кардинал. Кардинал как бы не такой сладкий, но он мясистый очень. Такой вкусный виноград. Это как из элитных сортов считается. Это садовый виноград, сада. Qırım yüzümni Sankt-Peterburg, Moskva ve Yekaterinburg şeerlerine eksportqa yollana. Umumen 2019 senesi Qırımnıñ köy hocalığı istisalcılar 80 biñ tonna yüzüm cıymağa planlaştıralar. Elmaz Ablakimova, Asan Zivadinov, Millet içün. Gezlev qapusı adlı qırımtatar ve türk medeniyeti boyunca 16. Halqara festival miqyaslı gala-kontsertnen yekünlendi. Sanada Qırım ve Rusiyeniñ eñ yahşı 50 kollektivi çıqışta bulundı. Em de Altın ses vokal yarışınıñ ğalipleri taqdirlendi. Vaqia yüz bergen yerden mühbirlerimiz devam ete. Kezlev qapusı adlı qırımtatar ve türk medeniyetiniñ açıq festivali bu sene altıncı kere keçirile. Bu meydanda yarımadamızdan yüzden ziyade adam toplandı. Qaplay tumanlar, Şulacaqdır süz, Jeter tuğanlar. Sanada 16 yaşlı Sultan Berdiyev tuvğanları aqta yırnı icra ete. Küneşli Kezlevge Astrahan şeerinden yetip keldi. Вот такие фестивали, и тем более в таких городах, в такие сезоны, они очень сближают людей между собой. Вот я никогда бы не мог предположить, что у меня появятся друзья из Башкортостана. Но и мне это очень действительно приятно. Festivalde yarımadanıñ ve Rusiyeniñ 50 kollektivi iştirak etti. Artistlerden er biri öz tarafınıñ medeniyetini köstere. Лучшие коллективы приехали к нам на фестиваль из Республики Татарстан, Башкортостан, из Мордовии, а также Ростовской области и Ульяновской. Festival avgustnıñ 15-inde başlandı. Şeerde 4 kün bayram devam etti. Tedbirde yarımadamıznıñ belli şairleri ve yazıcıları, esnafçılar, sportçılar, çalğıcı ve artistler iştirak ettiler. Это очень здорово, потому что люди обмениваются положительной энергетикой, люди узнают друг друга, узнают свои обычаи, традиции. И самое главное, что мы сегодня, крымские татары, можем поделиться своим искусством, культурой. Soñki basamaq Altın ses adlı vokal konkursında ğalebe qazanğanlarnıñ iştiragi ile gala-kontsert oldı. Başqortostandan kelgen Rinat Saliklânovnı kuboknen Millet telekanalınıñ general müdiri Ervin Musayev taqdirledi. Onıñ sözlerine köre, yaqın vaqıtta onıñ aqta rolik çıqaracaqlar. Ваши бурные, бурные овации. Sanada Qırım ansambli. 30 yıldan berli olar qırımtatar medeniyeti inkişaf eteler ve dünyada tanıtmağa tırışalar. Надо чаще э, демонстрировать э, наше творчество, чтобы оно имело, э, мы будем говорить, может, большие слова, всемирный размах. То есть в каждом уголке мира можно было услышать, увидеть, узнать крымских татар. Вот так. Gezlev qapusı endi eyi Qırım ananesine çevirildi. Festival qırımtatarlarnıñ milliy urf-adetlerini numayış etmekten ğayrı, türk aleminiñ medeniyetinen tanış olmağa imkân bere. Такого формата мероприятия является местом притяжения и объединения всех людей вне зависимости от национальности, вероисповедания. Евпатория имеет глубокую культуру, многовековую историю, э, где пересекались э, различные конфессии э, и, и народы. Festival bayram feyerverkinen yekünlendi. Teşkilâtçılar aytqanları kibi, kelecek sene tedbirniñ programması daa ziyade meraqlı olacaq. Fatime Seydametova, Sevilya Memetova, Eldar Zaitov, Millet içün. Bunen yayınımız soñuna yetti. Men sizge hayırlı aqşamlar tileyim. Sizlernen kelecek aftağa qadar sağlıqlaşam. Efirde körüşmek üzere.